Saya pernah terpikir, saya rasa orang Semenanjung ni semua kerja driver. Sebab saya nampak ramai yang bawa kereta. Sebab dulu dalam fikiran saya, orang yang bawa kereta ni driver. So bila saya nampak di Kuala Lumpur ramai yang bawa kereta, saya ingat semua orang di Kuala Lumpur ni kerja driver. Rupanya itu kereta mereka sendiri. Saya memang bodoh dulu waktu budak. So saya dilahirkan di Kuna, sebuah daerah kecil di Sabah. Kalau orang-orang sekitar Kuna tu akan panggil dia Pekan Cowboy lah. Pekan Cowboy ni maksudnya memang jarang orang datang pun, hanya singgah semua. Tapi saya tidak tinggal di kawasan Pekan tu, saya tinggal di kawasan estate. Kalau orang Semenanjung panggil ladang kelapa sawit. Bapak saya kerja buruh kasar. So saya membesar di situ. Bila saya membesar di situ memang orang kata kampungan lah. Saya lebih ketinggalan dari segi ilmu-ilmu teknologi apa, so memang saya sangat ketinggalan lah. Saya ingat dulu kalau mak ayah saya pun kalau ingin membuat panggilan luar kena manjat pokok apa semua. Itu memang real lah, real story yang saya nampak daripada kecil. And then yang paling saya terkejut sebab bila pertama kali saya keluar daripada kawasan tempat saya tinggal tu, antara benda-benda yang mengejutkan dengan saya, orang India salah satunya. Bukan saya nak cerita pasal rasis ke apa, tapi saya membesar tu tidak ada orang India langsung di tempat saya, tidak ada. So saya hanya tengok orang India di dalam filem Hollywood. Real story. Saya tengok filem Hollywood, dalam hati saya, oh macam begini orang India. So pertama kali bila saya sampai di airport tu, di airport Kuala Lumpur, bila saya sampai di airport Kuala Lumpur, saya nampak orang India dan dalam hati saya, bila dia nak menari, itu yang dalam hati saya. Sebab saya tidak pernah tengok di depan mata saya, akhirnya dapat tengok depan mata, selalu tengok dalam Hollywood, saya harap dia menari. Itu memang satu kejadian yang tidak boleh dijangka lah. And then bila saya sampai di airport tu, saya nampak pintu yang boleh terbuka sendiri. Hampir 5 minit saya berfikir macam mana pintu tu boleh terbuka sendiri. Begitulah kehidupan saya dulu, memang sangat kampungan. Tapi alhamdulillah eskalator saya pernah naik juga awal, alhamdulillah. Sebab walaupun di Kuna tidak ada eskalator, tapi bila saya keluar pergi Kota Kinabalu jumpa. Dulu saya ingat lagi, selalu saya tengok berita. Di rumah saya itu ada generator. Kami tengok TV dari jam 6 petang sampai 10 malam saja. So selalu tengok berita. Bila tengok berita tu, dia selalu opening berita tu, dia akan bagi tengok Angkasa Puri punya building and then Menara Berkembar Petronas. So dulu dalam pikiran saya, Angkasa Puri dengan Menara Berkembar tu dia bangunan bersebelahan saja. So bila saya sampai di Semenanjung, saya naik KTM daripada Shah Alam pergi KL Central, dia akan lalu depan bangunan Angkasa Puri itu. Saya tunggu mana bangunan berkembar KLCC, rupanya dia jauh ya. So itulah momen-momen di mana saya pertama kali datang Kuala Lumpur. Saya terkejut bangunan tinggi-tinggi apa semua. Leher saya sakit. Satu hari saya berjalan di Kuala Lumpur, leher saya sakit kerana melihat terlalu tinggi. Dan yang paling gila, saya pernah berfikiran, tapi ini mungkin waktu itu saya masih budak lagi. Saya pernah terfikir, saya rasa orang Semenanjung ni semua kerja driver. Sebab saya nampak ramai yang bawa kereta. Sebab dulu dalam fikiran saya, orang yang bawa kereta ni driver. So bila saya nampak di Kuala Lumpur ramai yang bawa kereta, saya ingat semua orang di Kuala Lumpur ni kerja driver. Rupanya itu kereta mereka sendiri. Saya memang bodoh dulu waktu budak. So macam-macam jugalah. And then benda-benda yang lucu juga bila orang tanya soalan, bila diorang tahu saya di pedalaman Sabah. Kadang-kadang ramai jugalah yang tanya soalan-soalan yang saya rasa agak mengejutkan. Ada yang tanya saya, di pedalaman kau tinggal atas pokok kan? Sampai satu tahap saya jawab, macam mana kau tahu? Saya memang sampai tahap macam tu sebab terlalu banyak soalan tu. Ada yang tanya saya datang sini naik sampan. Yang tanya itu pula duduk satu flight sebelah saya. Maksud saya kalau kami naik sampan, di bawah kami, bukan di atas. So memang banyak lah soalan-soalan yang mengejutkan juga lah. Kalau macam lawak yang saya ceritakan pasal masalah air, masalah elektrik, masalah jalan, premisnya memang betul, faktanya memang betul. Sampai sekarang pun masalah air masih ada di tempat saya. Dan saya ingat lagi baru-baru ni saya balik cuti hari raya pun kami terpaksa membeli air untuk diisi di dalam tangki. And then masalah elektrik pun ada juga, tapi alhamdulillah elektrik itu tidak seminggu mati, tapi ada beberapa jam mati, and then 2-3 hari, and then beberapa jam. Tapi air yang memang selalu kurang lah. Generator memang dah tidak pakai sudah. Sekarang alhamdulillah dah ada full elektrik di rumah saya. Tapi masalah-masalah jalan masih teruk apa semua itu masih ada di Sabah. So kebanyakannya premis yang saya ceritakan itu betul. Sebagai contoh masalah jalan, kampung saya itu memang jalan sempit. Kalau nak ke rumah saya itu memang jalan sempit. Kalau kereta bertumbung, dua-dua stop, driver turun tukar kereta, itu memang pernah terjadi apa semua. Sebab dah tak tahu nak lalu macam mana. So reverse tukar kereta senang ya. So kalau cikgu saya dia bertembung dengan driver lori, mungkin dia akan jadi driver lori sekarang. Driver lori itu jadi cikgu saya.
Ada beberapa tempat mungkin saya tak pasti, tapi ada beberapa tempat yang memang kawasan internet dia sangat slow, so harap boleh diperbaiki lah. Kalau line telefon pun di rumah saya sendiri pun masih agak kurang. Saya ingat lagi kita orang pernah guna satu handphone untuk dijadikan hotspot, diletak di atas pintu, itu kira wifi lah. So semua orang akan connect hotspot tu, dan handphone tu bila 2 jam dipakai seperti bara ya, dia punya panas handphone tu. So kesian jugalah handphone tu. Ada banyak benda yang menarik sebab bila tak ada internet kan, kau kena naik kawasan tinggi untuk yalah Google ataupun kau nak guna untuk belajar YouTube apa semua. Tapi ada juga orang yang naik di kawasan tinggi yang tidak sekolah langsung. So apa tujuan dia naik? Rupanya dia ingin melihat benda yang bukan-bukan. So pastikan kalau anda di kawasan pedalaman, anda naik ke kawasan tinggi untuk mencari internet, tapi ada juga orang lain yang menaik kawasan tinggi, pastikan dia ditangkap karena dia melakukan benda tidak senonoh. Dan anda tanya dia, buat apa tu? So, lawak-lawak juga. Tapi kalau beli snack bising cheese, lagi mantap. Sebab sambil ini, sambil boleh dengar lawak sambil makan. Okey? Boleh dapatkan di TikTok dan Shopee MLA Studio.